Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 3 rozdział. Rychtowanie do nauczania o Jezusa. Jon toplo we Jordanie. W tych dniach przyszedł Jon, co toplął i kozał we judejskiej pustyni. I rzekł: pomieńcie się, skiż tego, co przybliżyło się królestwo niebios. Bez to iże on je tyn, łokerem godał prorok Izajosz. Głos tego, co woło na pustyni. Narychtujcie cesta Panu, zmajstrujcie mu równe sztreki. A ten Jon miał obleczynie ze kamelowej sirchoły i skórzanny poskole swoich biedrów. A jego jodłem była szarańcza i dziki miód. Potem Jerozolima, cołko Judejo i cołko okolica Jordanu szła ku niemu. I byli dulkani od niego we Jordanie i wyznawali swoje grzechy. A kiedy widział iść do dulkania wielu faryzeuszów i saduceuszów, rzekł im: generacjo godów, w to wam pokazał, byście uciekali od przyszłego gniewu. Przynieście taki sam zacny owoc pumiany, a nie medykujcie, co możecie se go dać. Naszym fotrem je Abraham, toć padą wam, co Bóg może z tych kamieni zmajstrować Abrahamowi dziecka. Już i siekiera w korzeń od stroma je przyłożono. Każdy strom, co nie dało dobrego płodu, będzie ścięty i wciepnięty we fojer. Jo woz dulką wodą ku pumianie, ale ten, co idzie za mną, je mocniejszy ode mnie. Jo nie ma zacny nosić muszczewików. On woz będzie dulką świętym duchem i ogniem. On ma szpadel we ręce i oczyści swoja polepa. Łobiele zbierę do mola, a słoma zgorze we nieugoszonym fojerze. Jezus dulkany od Jana. Tedy przyszedł Jezus ze Galileje do Jordanu ku Janowi, co by być dulkany od niego. Ale Jon bronił mu i rzekł: jo potrzebuję dulkania od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: dej pokój teroski, bez to iże czas być cołko prawość. Tedy dał mu pokój. A kiedy Jezus był dulkany, chnet wyszedł z wody i atoli odewrzyły się mu niebiosa i widział Bożego Ducha, co stępował jako gołębica i przychodził na nim. A głos z niebios godał: to je mój roztomiły Syn, w nim mam upodobanie.